ལགས་སོ། ད་ཐོག་མ་ང་ཚོའི་སྨོན་ལམ་ཆེན་མོ་ལ་ཡང་ཆིབས་བསྒྱུར་གནང་བའི་གི་མཆོག་སྤྲུལ་རྣམ་པ་དང་། ད་ནང་བཞིན་གྱི་མཁན་སློབ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དང་བཙུན་པ་དང་བཙུན་མ། ད་ནི་དད་ལྡན་སྦྱིན་པའི་བདག་པོ། ད་ནང་བཞིན་གྱི་ཁྱིམ་པ་ཕོ་མོ་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ལ་ཡ། ཨ་ནི་སྐུ་ཁམས་བཟང་བའི་འཚམས་འདྲི་ཞུ་ཡ་ཡིན། ད་དེ་ཡང་ད་ཁ་སང་། Me gustaría darle la bienvenida a todos los khenpos, los asistentes, monjes, monjas y laicos a este gran Kagyu Monlam. ཇོ་བོ་རྗེ་བོད་ལ་ཡང་མ་ཕེབས་གོང་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ག་རེ་ཟེར་ན། རྒྱ་གར་ལ་ཡང་ཅིག་ག་ལ་གང་འཚམ་གྱི་ད་སྙན་གྲགས་ཆེན་པོ་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་དེ་འདྲ་རེད། Y como expliqué ayer, ཨ་ནི་ཇོ་ནང་རྗེ་བཙུན་ཏཱ་ར་acerca de la historia de Atisha, antes de que Atisha fuera al Tíbet, él ya tenía cierto grado de fama en la India, y como se explica en la historia del budismo en la India de Taranatha, Atisha llegó a ser el abad de Vikramalashila y de Odantapuri. ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ད་ཉན་ཐོས་ཀྱི་སྡེ་པ་གཙོ་བོ་ད་པའི་ཅིག་གྲགས་ཆེ་བ་རུ་སྐབས་དེ་དུས་ཙང་ནས་གྲགས་ཆེ་བ་རུ་རྩ་བའི་སྡེ་པ་བཞིའམ་ད་ག་ད་སྡེ་པ་བཞི་གྲུབ་ཅིག་ཡོད་པ་རེད། དེ་ཚོ་ཚང་མའི་གི་ཨ་ནི་ Además, como expliqué ayer, fue venerado como gurú por todas las escuelas con un gran respeto, como se describe en muchas de sus biografías. བོད་ལ་མ་ཕེབས་གོང་ནས་ཨ་ནི་ཇོ་བོ་རྗེ་དེ་རྒྱ་གར་ལ་ཡ་ག་ལ་གང་འཚམ་གྱི་ཅིག་མཚན་སྙན་གྲགས་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་དང་། ད་ནང་བཞིན་གྱི་མཛད་འཕྲིན་རྒྱས་པོ་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་ས་རེད། ད་དེ་ནས་གཤམ་ལ་ཡ་ཅིག་བོད་དུ་གདན་དྲངས་ཚུལ་སྐོར་ཅིག་ཞུ་གི་ཡིན། བོད་དུ་གདན་དྲངས་ཚུལ་སྐོར་ཞུ་ག་རེ་དེ་ཡང་ཨ་ནི་ད་དེང་སང་དང་མི་འདྲ། གནའ་སྔ་མོ་ཡིན་ན་ཅིག་རྒྱ་གར་གྱི་པཎྜི་ཏ་བོད་ལ་ཡ་གདན་འདྲེན་ཞུ་ཡ་དང་། Y en la época medieval, la situación era distinta a la situación actual. Llevar panditas indios a Tíbet y visitar los sitios tibetanos, ir a la India a estudiar y demás, era realmente difícil. En particular, en la época de Atisha, ལུང་པའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ཡོད་བསྡད་པའི་གི་ནང་པའི་གི་བླ་མ་ད་ག་ལ་གང་འཚམ་གྱི་སྙན་གྲགས་ Atisha era uno de los gurús budistas más famosos e importantes de la India, por lo que era realmente difícil que un lama tan famoso e importante pudiera ir inmediatamente a Tíbet en cuanto se le invitara. ཁོང་ཅིག་གཏོང་ཆོག་ཆོག་རུ་ཅིག་ཕལ་ཆེར་མེད་པ་ཡིན་ས་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་ཇོ་བོ་རྗེ་བོད་ལ་ཡང་གདན་འདྲེན་ Por lo tanto, རྒྱུ་མཚན་གང་ལ་བརྟེན་བྱས་ནས་ཨ་ནི་བོད་ལ་གདན་ ¿Cuáles fueron las razones y las circunstancias por las que Atisha fue invitado al Tíbet y cuáles fueron estas condiciones por las que pudo ir? སྔོན་ལ་ཡང་ད་ཇོ་བོ་རྗེ་བོད་ལ་གདན་འདྲེན་ཞུ་དགོས་ཡག་གི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ཡིན་པ་དེ་ཧ་གོ་བ་བྱས་པ་ལ་ཡང་སྔོན་ལ་ཡང་ Entonces, para que entendamos un poco las razones y la historia por las que él pudo ir al Tíbet, esto me parece muy importante que sepamos estas razones. Entonces, ད་གནས་སྟངས་སྤྱི་བཏང་གི་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་གནས་སྟངས་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་ཆོས་ལུགས་ཀྱི་གནས་སྟངས་ཡིན་ན་རེད། གང་ཅིའི་ཐོག་ནས་ད་ཅིག་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ད་གནས་སྟངས་ཉག་ཕྲ་པོ་རུ་ཅིག་ཡིན་བསྡད་པའི་སྐབས་རུ་ཅིག་ཡིན་པ་འདྲ། དེ་ཡང་སྤྱི་བཏང་གི་ད་བོད་ལ་ཡང་དུས་རབས་བདུན་པའི་གི་འགོ་ལ་ཡང་ En la historia del Tíbet, el budismo comenzó a extenderse desde la época del rey tibetano Songtsen Gampo. ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་གྱི་སྐབས་ལ་ཡང་ཨ་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་རྒྱ་ཆེར་དར་བའི་གི་ Esto fue དེའི་རྗེས་ཀྱི་ཨ་ནི་མི་རབས་བཞི་པ། a principios del siglo siete. ད་དར་མ་འུ་དུམ་བཙན་གྱི་ཨ་ནི་སྤྱི་ལོ་ Se extendió ampliamente durante la época del rey Trisong Deutsen, y después, cuatro generaciones más tarde, en el año de 841, Darma Udumtsen persiguió y erradicó el budismo. ཉམས་ཆག་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་ཕྱིན་ཡོད་པ་ Darma Udum tenía dos nombres, uno era Darma Udum Tsen. En realidad, Langdarma fue quien tuvo dos hijos y uno era Usung y el otro era Yumten. El sobrino de Usung, Denyima Gun, tuvo que huir de una zona que en ese entonces se llamaba Shangshung, que hoy en día es conocida como Ngari, y se convirtió en el rey de esa región. Y Denyima Gun, el sobrino de Usung, hijo de Langdarma a su vez, tuvo tres hijos. Entonces, Denyima Gun tuvo tres hijos y para que no hubiera conflicto entre ellos, dividió la región de Ngari en tres partes. Y a cada uno le dio una parte de esta región. Entonces, se originó este término de las tres regiones de Ngari, de acuerdo a las partes que le dio a cada uno de ellos. Y entre estas zonas, una zona llamada Purang fue la gobernada por el segundo hijo, llamado Tashi Degun. Más tarde, esta zona es donde comenzó la famosa dinastía Guge. El rey de Purang, Tashi Degun, a su vez tuvo dos hijos. El mayor fue llamado Songne. Tiene también distintos nombres, pero la mayoría de los relatos le llaman Songne. Y más tarde recibió el nombre de Lha Lama Yeshe. Lha Lama Yeshe. Y él ejerció una influencia muy importante en los reyes de Tíbet y en la historia tibetana. Lha Lama Yeshe Od fue muy importante en la historia tibetana. Y hay varias razones por las que las enseñanzas se habían difundido desde el Tíbet central. Una de las razones es que Lama Yeshe Od hizo que se estableciera la transmisión de los votos de los tres palas, y entonces las enseñanzas pudieron difundirse desde el Alto Tíbet. Y la segunda razón por la que es muy importante Lama Yeshe Od es que él invitó a Joje Atisha. Y la tercera razón por la que también es muy importante para difundir las enseñanzas de Tíbet es que fomentó o patrocinó a muchos traductores, incluido el gran traductor Rinchen Sangpo. Y para que pudiera traducir muchos textos de la nueva tradición. Yeshe Od Habían pasado cinco generaciones desde que Langdarma persiguiera las enseñanzas y las erradicara de Tíbet en tiempos de Yeshe Od, y el budismo había decaído gravemente. en particular en la región de Ngari o Shangshung, donde reinaba Yeshe Od, también conocido con el nombre de Songye, porque en esta región era donde se originó la religión Bon. ཕྱོགས་གཅིག་ནས་མངའ་རིས་འདི་ད་བོན་ཆོས་དར་སའི་འབྱུང་ཁུངས་ཡིན་པ་བྱས། ད་ནང་བཞིན་ཡེ་ཤེས་འོད་ཡོད་པའི་སྐབས་ལ་ཡིན་ན་ཡང་མི་མང་པོ་ཅིག་གིས་ཨ་ནི་ Por lo tanto, en la época de Yeshe Od, la mayoría de la gente seguía བོན་གྱི་ཆོས་ལ་ཡང་དད་པ་བྱེད་ la religión del Bon y དེའི་སྟེང་ལ་ཡང་སྐབས་དེ་དུས་བོད་ལ་ཡང་གནས་སྟངས་ཅིག་ག་འདྲ་ཡོད། གནས་སྟངས་ཡང་ཅིག་ག་རེ་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ལྟ་བ་དང་སྤྱོད་པ་རྣམ་པར་དག་པ་མ་ཤེས་པ་བྱས། ཨ་ནི་རྫུན་གྱི་སྒོ་ནས་ཆོས་ལོག་པ་མང་པོ་སྤེལ་བྱས། La gente no tenía la visión del Dharma, no conocía bien el Dharma y entonces difundían mucho Dharma falso o las visiones erróneas. དེ་ཡང་ཅིག་ཆོས་ལོག་སྤེལ་མཁན་དེ་བོད་པ་གཅིག་པུ་རེད་མི་འདུག་དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ད་རྒྱ་གར་གྱི་པཎྜི་ཏ་དེ་འདྲ་ཡོད་པ་ཡིན་པ། Por otro lado, los tibetanos veneraban mucho a personas que venían de la India, por lo que había muchos panditas muy peculiares que sabían que había oro en Tíbet y llegaban de la India y enseñaban todo tipo de Dharma. པཎྜི་ཏ་ཁ་ཤས་པས་གསེར་གྱི་ཏོག་ལ་བྱས་བྱས་ཨ་ནི་བོད་ལ་ཡོང་། ཨ་ནི་ Llegaban a Tíbet, enseñaban todo tipo de Dharma. པཎྜི་ཏ་ཤམ་ཐབས་སྔོན་པོ་ཟེར་ཡག་འདྲ་པོ་དང་། ཨ་ཙ་ར་དམར་པོ་ཟེར་ཡག་འདྲ་པོ་དེ་འདྲས་ཀྱི་ད་གང་ལྟར་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། ཅིག་པཎྜི་ཏ་མཚན་ལྡན་འདྲ་པོ་མ་ཡིན་པ། བླ་མ་མཚན་ལྡན་མ་ཡིན་གྱི་དེ་འདྲས་བོད་ལ་ཡོང་བྱས། Llegaban muchos lamas o panditas que no eran, que no conocían el Dharma correcto. Enseñaban el mantra secreto de forma incorrecta y generaban mucha confusión. El propio rey Songye o Yeshe Od བསྟན་པ་འཛིན་མཁན་ན་ད་ཅིག་རབ་བྱུང་ཡིན་ནའང་འདྲ། སྔགས་པ་ཡིན་ནའང་འདྲ། དེ་ཚོའི་གི་སྤྱོད་པ་དེ་ཚོ་ཨ་ནི་དཔེ་ཆོས་ནས་གསུངས་པ་དང་མཐུན་གྱི་མི་འདུག་ Estudió e investigó los sutras y tratados སྔགས་ལོག་སུན་འབྱིན་གྱི་བཀའ་ཤོག་དེ་འདྲ་གནང་ཡོད་རེད། Y él mismo se dio cuenta de que no iban de acuerdo con el Dharma. ལོག་པ་དེ་ཚོ་ལ་ཡང་དགག་པ་སྐྱོན་པའི་གི་བཀའ་ཤོག་དེ་འདྲ་ད་ལྟ་ཡང་ང་རང་ཚོ་མཇལ་ཡག་ཡོད་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་གསང་སྔགས་ཆེད་སྤྱོད་བྱས་པའི་ངང་ཚུལ་དེ་ཚོ་བསྒྱུར་བཅོས་གཏོང་ཡག་གི་ཆེད་དུ་ཨ་ནི་ཁོང་གིས་ཁྲིམས་དང་སྒྲིག་གཞི་མང་པོ་བཟོས་འདུག་བ། Y ellaboró muchas leyes para corregirlos, para que no siguieran enseñando este Dharma. སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་རྣམ་པར་དག་པ་ཅིག་དར་ཡག་གི་ཆེད་དུ་ཁྲིམས་དང་སྒྲིག་གཞི་མང་པོ་བཟོས་ཤག་དེ་ཡིན་ན་ཡང་ Escribió muchas leyes, sin embargo, esto no fue de mucha utilidad. ཁོང་གི་ཐུགས་དགོངས་ལ་ཡང་ད་རྒྱ་གར་ནས་ཅིག་པཎྜི་ཏ་དང་མཁས་པ་ཚད་དང་ལྡན་པ་ཅིག་པའི་གདན་འདྲེན་ཞུས་བྱས་ནས་ཨ་ནི་བོད་ལ་ཡང་ཅིག་སངས་རྒྱས་ Pensó que era importante invitar a auténticos panditas y eruditos de la India, por lo tanto, para poder corregir esta enseñanza del Dharma auténtico. ད་གཤམ་ལ་ཡང་ཇོ་བོ་བོད་དུ་གདན་དྲངས་ཚུལ་གྱི་ཐོག་ལ་ཡང་ཞུས་པ་ཡིན་ན། ད་ད་གིན་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་ཇོ་བོ་བོད་དུ་གདན་དྲངས་ཡག་དེ་ཨ་ནི་ལྷ་བླ་མ་ཡེ་ཤེས་འོད་ཀྱི་བྱས་རྗེས་གཉིས་པ་འདྲ་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ཇོ་བོ་བོད་དུ་གདན་འདྲེན་དགོས་པའི་གི་རྒྱུ་མཚན་ Y entonces, el segundo legado de Lama Yeshe Od fue invitar a Atisha. དེ་འདྲ་མང་པོ་ཅིག་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་དེ་འདྲ་བའི་གི་ལྟ་སྤྱོད་ངན་པ་དེ་ཚོ་ཕར་མེད་པ་བཟོ་ཡག་དང་། དེ་འདྲས་ཀྱི་ Y como acabo de mencionar, la razón por la que invitó a Atisha al Tíbet fue para eliminar estos problemas dentro del budismo tibetano. བོད་ཀྱི་བླ་མ་དེ་ཅིག་ཀུན་གྱིས་བཀུར་འོས་པ་དེ་འདྲས་ཅིག་བོད་ཀྱི་བླ་མ་ཅིག་མེད་པ་བྱས་འདུག་བ། En aquella época, como la fuente del Dharma era la India, aquellos que venían de India eran venerados por todo el mundo. Así que si uno necesitaba un lama muy respetado para enseñar el Dharma, debería de venir de la India. ད་ཀུན་གྱིས་བོད་ཀྱི་མི་ཚང་མས་ཀྱི་ཅིག་བཀུར་འོས་པའི་གི་བླ་མ་ཅིག་གདན་འདྲེན་ཞུ་དགོས་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་རྒྱ་གར་རང་ནས་ཅིག་བླ་མ་ཅིག་གདན་འདྲེན་ཞུ་དགོས་ཡོད་པ་དེ་ད་ཁོ་ག་རེ་ཞུ་ཅིག་གཞི་རྩའི་གནས་སྟངས་འདྲ་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་པ། ད་དེ་ཡང་ཅིག་རྒྱ་གར་ནས་ད་ག་ཅིག་བླ་མ་ཅིག་པཎྜི་ཏའི་མཚན་མཐོ་ཙམ་ཅིག་འགྲིག་གི་ཡོད་མ་རེད། རྒྱ་གར་རང་ལ་ཡིན་ན་ཡང་ཅིག་ག་ལ་གང་འཚམ་ཅིག་གི་སྙན་གྲགས་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་དང་། ཡང་པའི་དགུང་ལོ་མཐོན་པོ་ཞེ་པོ་དེ་འདྲ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཅིག་བོད་ལ་ཕེབས་ཡག་ལ་དཀའ་ངལ་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་། གོང་ནས་ཀྱི་བབ་དེ་འདྲས་ཀྱི་བབ་ལ་སོགས་པ་དེ་འདྲས་ལ་གནས་སྟངས་མང་པོའི་ཐོག་ནས་ཅིག་བོད་ལ་ཡང་གདན་འདྲེན་ཞུ་ཐུབ་པ་དེ་འདྲས་ཅིག་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད་པ། ད་ནང་བཞིན་བླ་མ་དེ་ཅིག་མདོ་དང་སྔགས་གཉིས་ཀ་ལ་མཁས་པ་ག་རེ་ཟེར་ན། ད་སྐབས་དེ་དུས་ས་ནས་ཅིག་བོད་ལ་ཡང་ཅིག་སྔགས་ལོག་པར་མདོ་ཡག་པོ་མ་ཤེས་པའི་ཆེད་སྔགས་དེ་ཚོའི་ཅིག་ལོག་པར་སྤྱོད་པ་འདྲ་པོ་དེ་འདྲས་མང་པོ་ཡོང་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ས་ནས། ཨ་ནི་གདན་འདྲེན་ཞུ་ཡག་གི་བླ་མ་དེ་མདོ་སྔགས་གཉིས་ཀ་ལ་མཁས་པ་ཅིག་དེའི་སྒང་ལ་ད་གལ་ཆེན་པོ་ཅིག་ག་རེ་ཆགས་བསྡད་ཡོད། དེའི་སྒང་ལ་ད་དུང་ཆ་རྐྱེན་ཅིག་ག་རེ་ཚང་དགོས་ཟེར་ན། ལྷག་བསམ་དང་ཀུན་སྤྱོད་བཟང་པོ་ཡོད་པ་ཅིག་དགོས། Y por lo tanto, además no podía ser cualquier lama invitado de la India el que debían de invitar. También tenía que ser alguien que fuera experto en el Sutra y el Tantra, que tuviera buena conducta, alguien que fuera muy respetable. དེ་འདྲ་བོའི་གི་ཆ་རྐྱེན་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་དེ་འཛོམས་བསྡད་པའི་གི་རྒྱ་གར་གི་པཎྜི་ཏ་ཅིག་གདན་འདྲེན་ཞུ་དགོས་ཡོད་པ་ཡིན་ན། ད་ཇོ་བོ་རྗེ་ལས་ལྷག་པ་ཅིག་མེད་པ། ད་ཅིག་སྐབས་དེ་ནི་རྒྱ་གར་ནས་གདན་འདྲེན་ཞུ་ཡ་མེད་པ་ཅིག Así que si se iba a invitar a un pandita indio, tenía que tener todas estas cualidades. Y puesto que no había nadie en India que tuviera estas cualidades de la manera en la que las tenía Atisha, no había una mejor opción que Atisha para ser invitado a Tíbet. ཡིན་ན་ཡང་ཇོ་བོ་རྗེ་དངོས་སུ་བོད་ལ་གདན་འདྲེན་ཞུ་ཐུབ་མཁན་དེ་སུ་རེད་ཟེར་ན། Y la persona que era capaz de invitar a Atisha en ese entonces era Yeshe Öd. En realidad nunca llegó a conocer a Atisha. ལོ་རྒྱུས་ཁ་ཤས་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་། En algunas historias བོད་ལ་གདན་འདྲེན་ཞུ་ཡག་གི་ཆེད་དུ་སྐུ་སྲོག་བློས་བཏང་པ་རེད་ཟེར། Se dice que Yeshe Öd sacrificó su propia vida para que Atisha pudiera ir a Tíbet. Tenemos algunos recuentos así, especialmente algunas historias contemporáneas dicen que quizás esto no es la fuente verdadera o que esto realmente no es cierto, pero ya sea que Yeshe Öd sacrificó o no su vida para invitar a Atisha al Tíbet, ཕེབས་ཐུབ་མེད་པ་ཅིག་དང་། ཅིག་ཇོ་བོ་རྗེ་གདན་འདྲེན་ཞུ་ཡག་གི་འཆར་གཞི་ཁོ་རང་ག་རེ་ཞུ། Definitivamente sabemos que si Yeshe Öd no lo hubiera invitado, Atisha no hubiera podido llegar al Tíbet, porque se necesitaba un plan y sin este plan que realizó Yeshe Öd no hubiera sido posible. སྐབས་དེ་དུས། Y ahora me gustaría hablar acerca de cómo Atisha viajó a Tíbet. བོད་ལ་ཡང་གདན་འདྲེན་ཞུ་ཡག་གི་ལས་འགན་འདི་ལོ་ཙཱ་བ་རྒྱ་བརྩོན་འགྲུས་སེང་གེ་ཟེར་ཅིག་རུས་པ་རྒྱ་ཆེ། མཚན་ལ་ཡང་བརྩོན་འགྲུས་སེང་གེ་ཞུ་ཡག་ཅིག་དེ་འདྲ་བའི་གི་ལོ་ཙཱ་བ་ཏོག་ཙམ་རྒན་པ། En ese tiempo, Yeshe Öd dio la responsabilidad de traer a Atisha ལ་ཡང་ལས་འགན་ཆ་ཚང་གནང་། a un traductor anciano llamado Gyatso Drus Senge. Sin embargo, Gyatso Drus Senge intentó invitar a Atisha, pero no funcionó. Atisha no pudo ir al Tíbet. དེ་ནས་དུས་ཚོད་རིང་པོ་མ་སོང་བ་ལ་ཡ། Un poco de tiempo después, Lama Yeshe Öd envejeció y falleció. ད་དགོངས་པ་རྫོགས་ཁ་ལ་དེ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ཁོང་གི་ཚ་བོ་བྱང་ཆུབ། Antes de poder cumplir su deseo de invitar a Atisha. བྱང་ཆུབ་འོད་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ཁྱོད་རང་གིས་ཨ་ཏི་ཤ་དེ་ངེས་པར་དུ་བོད་ལ་ཡ་གདན་འདྲེན་ཞུ་ཐུབ། Cuando estaba a punto de fallecer, le dijo a su sobrino Jangchub Öd que era necesario llevar a Atisha a Tíbet. Y Jangchub Öd, para cumplir el deseo de su tío, de Yeshe Öd, ¿qué es lo que hizo? Él resolvió enviar a Nazo Lotsawa una vez más a India para poder invitar a Joboje Atisha. Ahora, cuando Nazo Lotsawa y su grupo, su corte, llegaron a India, Atisha residía en el monasterio de Vikramalashila. Vikramalashila fue un monasterio construido en el siglo 13 por el cuarto rey de la dinastía Pala Dharmapala, y después de Nalanda fue la universidad monástica más importante de la India en ese entonces. En particular, era un centro de estudios del Vajrayana muy importante. ད་ལྟ་བི་ཀྲ་མ་ཤི་ལའི་གཙུག་ལག་སློབ་གཉེར་ཁང་གི་ནང་ལོགས་ནས་ཕལ་ཆེར་འཆད་ཉན་གནང་པའི་གི་བཟོ་འདྲ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་རེད་འདུག་བ། གང་ལྟར་ཡང་ད་ནག་ཚོ་ལོ་ཙཱ་བ་འཁོར་དང་བཅས་པ་བི་ཀྲ་མ་ཤི་ལའི་གཙུག་ལག་སློབ་གཉེར་ཁང་ Y Natso Lotsawa དེ་དུས་ཙང་ནས་ཇོ་བོ་རྗེ་དང་པོ་ y su grupo llegaron entonces a India. ལོ་ཙཱ་བ་རྒྱ་བརྩོན་འགྲུས་སེང་གེ་ཟེར་དེ་ཕ་གིར་བཞུགས་འདུག་ཁོང་ཕ་གིར་སློབ་སྦྱོང་གནང་བྱས་བཞུགས་འདུག་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ད་ཁོ་རང་གཉིས་སྔོན་ལ་གྲོས་མོལ་གནང་བྱས་ད་ཨ་ཏི་ཤ་གདན་འདྲེན་ཞུ་སྟངས་ཞུ་ལུགས་ག་འདྲ་བྱེད་དགོས་ས་རེད། དེའི་སྐབས་གྲོས་མོལ་གནང་ཡོང་དུས་ཙང་ནས། དེ་ནས་རྒྱ་བརྩོན་འགྲུས་སེང་གེ་གིས་ག་རེ་གསུངས་པ་རེད་ཟེར་ན། Y en ese entonces, cuando se encontraron, ahí estaba estudiando Gyaltsen Rusenge, por lo que conocía las razones por las que no había podido llevar a Atisha al Tíbet la vez anterior. ཐབས་ཤེས་བྱས། ག་རེ་ཟེར་སྔོན་མ་གདན་འདྲེན་ཞུ་ཐུབ་མེད་པ་ཡིན། ད་ད་རེས་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་གདན་འདྲེན་ཞུ་ཐུབ་དགོས་རེད། Y entonces les dijo, al principio no digan que vienen a invitar a Atisha al Tíbet. ནག་ཚོ་ལོ་ཙཱ་བ་ཁྱོད་རང་པས་ཇོ་བོ་རྗེ་གདན་འདྲེན་ཞུ་མཁན་ཡིན་མདོག་མདོག་མ་བྱེད། མི་གཞན་དག་ལ་ང་ཇོ་བོ་རྗེ་གདན་འདྲེན་ཞུ་གར་ཡོང་པ་ཡིན་མ་ལབ། No le digan que vienen a esto. Ustedes hagan como que vienen a estudiar y cuando llegue el momento, les voy a decir cómo hacerle la invitación a Atisha para que vaya con ustedes. དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ནག་ཚོ་ལོ་ཙཱ་བ་འཁོར་དང་བཅས་པས་ཀྱིས་རྒྱ་བརྩོན་འགྲུས་སེང་གེ་གིས་བཀའ་སློབ་གནང་པ་ནང་བཞིན་བྱས་བྱས་ལོ་གཅིག་ཙམ་ཅིག་རིང་ལ་ཡ། Y entonces Natso Lotsawa siguió este consejo de Gyaltsen Rusenge y un año después de que él hubiera llegado allí con su grupo, སྐུ་མདུན་ལ་བཅར་བྱས་ནས་ཨ་ནི་བོད་ por fin tuvieron la oportunidad de explicarle a Atisha que habían llegado en realidad a invitarle al Tíbet. ཆ་ཚང་རུ་ཅིག་ཞུས་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ཇོ་བོ་རྗེས་ག་རེ་གསུངས་པ་རེད་ཟེར་ན། ད་ནག་ཚོ་ལོ་ཙཱ་བ་ད་ཁྱོད་རང་གི་བཤད་སྟངས་ལྟར་བྱས་པ་ཡིན་པས་ན་བོད་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་དེ་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཀྱི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཅིག་རེད་ཤག། Y entonces cuando le contaron la historia de cómo los envió a Natso Lotsawa y a su grupo, Atisha dijo, al escuchar esta historia, suena que este rey debe de ser un auténtico bodhisattva. བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་བཀའ་བསྟན་པ་དར་བ། ཁྱེད་རང་ཚོ་ཡང་བོད་ནས་དཀའ་ལས་མང་པོ་བརྒྱབ་བྱས་ཡོང་པ་ཡིན་དུས། Y puesto que ustedes han pasado por muchas dificultades viniendo hasta aquí desde el Tíbet, y no sería correcto ir en contra de las órdenes de un bodhisattva, encontraré la manera de ir al Tíbet. དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཨ་ནི་ཁོང་གིས་ཁ་སང་སྔོན་མ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་གྱི་ཐུགས་ལ་ཡ་ཐེ་ཚོམ་དང་དོགས་པ་ཏོག་ཙམ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ལམ་སང་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ལ་ཡ་དཔེ་བཀའ་འདྲི་ཞུས་བྱས་གསོལ་བ་བཏབ་བྱས་ནས་ Y como dije antes, ཞུས་པ་ཡིན་པ། Dorje Atisha era muy cercano a su deidad, que era Tara, a su yidam, y entonces inmediatamente le preguntó a Tara acerca de este asunto y la venerable Tara dijo que si vas a Tíbet, ahora sería muy beneficioso. En particular, será beneficioso para una persona laica. Y dijo que se refería con esta persona laica a Dromtonpa. དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ག་རེ་རེད། དགེ་བསྙེན་ཕན་ཐོགས་ཡོད་གསུང་ཡ་དེ་ཡི་དེ་རེད། འབྲོམ་སྟོན་པ་རྒྱལ་བའི་འབྱུང་གནས་གོ་དགོས་པ་རེད། ད་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་ལུང་བསྟན་དེ་འདྲ་གནང་། Así fue como lo dijo la venerable Tara a Atisha. ཨ་ནི་ད་དུང་པའི་རྒྱ་གར་རྡོ་རྗེ་གདན་ལ་ཡར་ཕེབས་བྱས་ནས་མཆོད་པ་རྒྱ་ཆེན་པོ་གནང་། ཨ་ནི་གསོལ་བ་བཏབ་དགོས་དགོངས་བྱས་ནས། Y entonces Atisha se preparó para ir de nuevo a Bodh Gaya ཕེབས་ཡག་གི་གྲ་སྒྲིག་གནང་བྱས་བཞུགས་བསྡད་པའི་སྐབས་ལ་ཡ་མཁན་པོ་ a hacer ofrendas y a hacer súplicas. སྒྲོམ་བུ་འབར་བ་གང་བསྐུར་གནང་བྱས་ནས། འདི་རྡོ་རྗེ་གདན་ལ་སྒྱེ་མོ་རལ་པ་ Y Khenpo Yonten Shirimitra le dio un puñado de conchas y le dijo: "Dale a un anciano, a un anciano yogi, dale estas conchas, a un yogi". མཇལ་བྱས་ནས་སྒྱེ་མོ་དེ་གི་ལམ་སང་ཇོ་བོ་རྗེ་གིས་གང་གང་མ་གསུངས་གོང་ལ་ཡ་ཇོ་མོ་སྒྱེ་མོ་དེ་གི་ལམ་སང་ང་ལ་ཡ་བསྐུར་བཞག་པའི་སྒྲོམ་བུ་དེ་ག་པར་ཡོད་དེ་འཁྱེར་ཤོག་ཟེར་བྱས། Y entonces él fue a Bodh Gaya y se encontró con este anciano y el anciano inmediatamente le dijo: "¿Dónde están las conchas que te dieron para mí? Dámelas". དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་འདི་མཁའ་འགྲོ་མ་ཅིག་ཡིན་ས་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ད་ང་རབ་བྱུང་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ Entonces Atisha se dio cuenta de que no era una persona común y corriente. ཡིད་ཀྱི་སྒོ་ནས་པས་ Hizo postraciones en su mente. དེ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་བོད་ཁོང་བོད་ལ་ཕེབས་པ་ཡིན་ན་ཕན་ཐོགས་ Y pensó: "Si voy a Tíbet, ¿esto será de beneficio o no?". Y le hizo esta pregunta al anciano: "¿Será beneficioso o no que vaya al Tíbet?". ད་འོ་ན་ཅིག་བོད་དེ་ཅིག་ཐག་རིང་པོ་བྱས་ཨ་ནི་ས་ཆ་ཁ་མཐོ་པོ་ཟེར་མ་རེད་པས། ད་ག་འདྲ་དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་ལུས་དང་སྲོག་ལ་ཡང་བར་ཆད་ཡོང་གི་རེད་དམ་མ་རེད་ཅེས་ཅིག་བཀའ་འདྲི་ཞུས་ཡིན། Y entonces, puesto que Tíbet era un lugar muy lejano, él pensó: "Bueno, ¿será que será difícil llegar hasta allá o no? ¿Habrá muchos obstáculos o no habrá obstáculos en mi camino hacia allá?". ཚེ་ཐུང་བ་འདུག་གསུང་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་ཚེ་ག་ཚོད་ཙམ་ཐུང་གི་ཡོད་ན་ཞེས་ཅིག་ཡང་བསྐྱར་ Y entonces preguntó: "¿Habrá algún obstáculo en mi vida si voy hasta allá?". Y el hombre respondió: "Si vas a Tíbet, tu vida será más corta". Y él dijo: "¿Cuán más corta será mi vida si voy al Tíbet?". Entonces el anciano le dijo: "Si no vas al Tíbet, vivirás hasta 92 años. Si vas, solo vivirás hasta los 73". ཕྱིན་པ་ཡིན་ན་ཕན་ཐོགས་ཡོང་གི་ཡོད་པ་དེ་ནི་དཔེ་ཐག་ཆོད་པ་རེད་ཤག་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་ལུང་བསྟན་གནང་ད་ལྟ་ད་ Y entonces Atisha dijo: འདིའི་ལུང་བསྟན་གནང་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཕན་ཐོགས་པ་ནི་ངེས་ཅན་རེད་ཤག Si es beneficioso para el Tíbet, no importa si mi vida es más corta o no es, o no lo es. ཐུགས་ཐག་བཅད་ན། ཡིན་ན་ཡང་ད་ལམ་སང་ཁ་ཐུག་པའི་བོད་ལ་ཕེབས་ཀྱི་ཡིན་གསུངས་རྗེས་བོད་ལ་ཕེབས་བཞག་ན་ཨ་ནི་ཕེབས་ཐུབ་ཡོད་མ་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན་སྐབས་དེ་དུས་ད་ཇོ་བོ་རྗེ་དེ་རྒྱ་གར་ལ་ཡང་ད་ག་འདྲ་མཚན་སྙན་གྲགས་ཅིག་ཆེན་པོ་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་དང་མཛད་འཕྲིན་རྒྱས་པོ་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་ག་འདྲ་རྒྱ་གར་ལ་ད་ག་འདྲ་ཁོང་དགོས་མཁོ་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་འདི་ཅིག་གི་མི་སྣ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་རྒྱ་གར་གྱི་རྒྱལ་པོ་དེ་ཚོས་ལམ་སང་བཏང་གི་ཡོད་མ་རེད། ད་ནང་བཞིན་གྱི་གཙུག་ལག་ཁང་གཙུག་ལག་སློབ་གཉེར་ཁང་གི་འགན་འཁུར་མཁན་དེ་ཚོས་ཁོང་ལམ་སང་Entonces decidió ir al Tíbet, pero si hubiera dicho inmediatamente que iba al Tíbet, el rey indio y las autoridades del monasterio y demás no lo hubieran dejado ir de inmediato. Entonces lo que hizo fue hacer peregrinación a muchos lugares, hizo muchas circunvalaciones y fue a distintos lugares, incluido a Nepal. གནས་བརྟན་རྒན་པ་དེ་ཁོང་ཏོག་ཙམ་བློ་བདེ་མི་འདུག་ད་ཇོ་བོ་རྗེ་དེ་ Y en aquel entonces uno de los ancianos o personas mayores de Vikramala Shila se sintió un poco inquieto de que Atisha viajara solo y decidió viajar con él. ཕལ་ཆེར་ད་ལྟ་བི་ཀྲ་མ་ཤི་ལའི་གི་གནས་བརྟན་རྒན་པ་དེ་ལ་གསུངས་ཡིན་པ་རེད། དེ་གནས་བརྟན་རྒན་པ་དེ་གསུངས་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་གཞི་ནས་གནས་བརྟན་རྒན་པ་དེ་དཔེ་ཧ་ལས་བྱས་ཨ་ནི་ཁོང་གིས་ནག་ཚོ་ལོ་ཙཱ་བ་ཁོ་ཚོ་ལ་ཡ་ད་ Y cuando llegaron a Nepal se enteró de los planes de Atisha de ir a Tíbet ཡོང་པ་ཡིན་ལབ་ཀྱི་འདུག་ག་སྐྱག་རྫུན་སྐྱག་ནག་རེད་ཤག་ y estaba muy preocupado y le dijo a Naktsho Lotsawa: "No estás haciendo estudios. Estás robándote a esta persona, la estás secuestrando". བཀའ་འགྱུར་ཏོག་ཙམ་བཏང་བྱས་ཨ་ནི་ཁོང་གིས་ག་རེ་ལབ་པ་རེད་ཟེར་ན། ད་དངོས་གནས་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཁྱེད་རང་ཚོས་བོད་ནས་ཅིག་དངོས་གནས་རེ་བ་ཆེན་པོ་དེ་འདྲ་བརྒྱབ་བྱས་ནས་ཨ་ནི་ཇོ་བོ་རྗེ་གདན་འདྲེན་ཞུ་བ་ཡོང་བ་རེད། དེ་ང་ཚོས་ཧ་གོ་གི་ཡོད། Nosotros sabemos que te quieres llevar a Atisha, pero si lo perdemos en el Tíbet, corremos el peligro de que el budismo se destruya en la India, así que no vamos a dejar que se marche. ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་བསྟན་པ་དེ་ཅིག་ཉམས་ ཆག་འགྲོ་ཡག་གི་ཉེན་ཁ་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ང་ཚོའི་གི་གཏོང་དྲག་གི་ཡོད་མ་རེད། གཏོང་ཕོད་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད་བྱས་བྱས། ད་དེ་ག་རེ་རེད། ད་གནས་བརྟན་རྒན་པ་དེ་གིས་དེ་འདྲ་གསུངས་འདུག་བ། གང་ལྟར་མཐའ་མ་དེ་ལ་ཡ་ནང་སོ་ལོ་ཙཱ་བ་དང་རྒྱ་གར་གྱི་གནས་བརྟན་དེ་ Y al final, Nangso Lotsawa y el anciano del monasterio de Vikramalashila decidieron que Atisha no pasaría más de 3 años en el Tíbet. Y después Nangso Lotsawa lo dejaría regresar a India. Entonces Nangso Lotsawa juró que iba a ser así y entonces permitieron que Atisha se fuera al Tíbet. དེ་ནས་ནང་སོ་ལོ་ཙཱ་བས་ཀྱི་ད་ཇོ་བོ་རྗེ་བོད་ནས་ཚུར་བོད་རྒྱ་གར་ལ་རྒྱ་གར་ནས་བོད་ལ་གདན་འདྲེན་ཞུ་བའི་སྐབས་ལ་ཇོ་བོ་རྗེ་སྐབས་དེ་དུས་དགུང་ལོ་55ལ་ཕེབས་ཚར་འདུག་སྐབས་དེ་དུས་ཀྱི་མིའི་གི་ཚེ་ཚད་དང་བྱས་པ་ཡིན་ན་དགུང་ལོ་55ཟེར་དུས་ཙང་ནས་དགུང་ལོ་གང་ལ་གང་འཚམ་མཐོན་པོ་ལ་ཡར་ཕེབས་ཟིན་པ། དེའི་སྟེང་དུ་ཨ་ནི་ད་གང་ལྟར་ག་ཞུ་བ་ཞིག་ད་གིན་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་ལོ་རྒྱུས་ཁ་ཤས་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་ཁོང་ག་རེ་བི་ཀྲ་མ་ཤི་ལའི་གཙུག་ལག་སློབ་གཉེར་ཁང་དང་ཨོ་ཏན་ཏ་པུ་རི་གཙུག་ལག་སློབ་གཉེར་ཁང་གི་མཁན་པོ་རེད་ཅེས་གསུང་གི་ཡོད་རེད་པ། ད་མཁན་པོ་ད་ཡིན་གྱི་ཡོད་མེད་གང་ཤེས། ཡིན་ན་ཡང་ད་ཅིག་གཙུག་ལག་ཁང་གལ་ཆེན་པོ་མང་པོ་ཅིག་གི་བདག་པོ་འདྲ་པོ་ཅིག་དང་དཀོན་གཉེར་བཟོ་འདྲ་ཅིག་དཀོན་གཉེར་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་གང་ལྟར་ཁོང་ཡང་དེ་ཅིག་འགན་འཁུར་འདྲ་པོ་ཅིག་ཡོད་བསྡད་པ་དེ་འདྲ་ཅིག་རེད་འདུག་པ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ནམ་རྒྱུན་ཇོ་བོ་རྗེ་གི་སྐུ་སྐེད་ལ་ཡང་ལྡེ་མིག་མང་པོ་བསྣམས་ཡག་ཡོད་རེད། Y entonces cuando Nangso Lotsawa y su grupo fueron a India a llevar a Atisha al Tíbet, Atisha ya tenía alrededor de unos 50 años, lo que era una edad bastante avanzada para la esperanza de vida de aquella época. Y además Atisha se había convertido en un pandita con rango importante en el reino indio y además era muy famoso. Y no solamente había sido nombrado abad de los monasterios budistas de Vikramalashila y de Odantapuri, sino que además dirigía varios templos importantes. Se dice que en su llavero, siempre en su cinturón, llevaba al menos muchas llaves, ¿no? Llevaba al menos 18 llaves, muchas llaves en su cinturón. Y por lo tanto, en India eran tan reacios a dejarle ir al Tíbet, porque para los budistas indios era muy importante que Atisha permaneciera en la India. ད་ལྟ་ལོ་ཙཱ་བ་རྒན་པ་རྒྱ་བརྩོན་འགྲུས་སེང་གེ་ཟེར་ཡག་དེ་བལ་ཡུལ་ལ་དགོངས་པ་རྫོགས་ཡིན། དགོངས་པ་རྫོགས་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་ཇོ་བོ་རྗེ་ཏོག་ཙམ་ཐུགས་ཕམ་རུ་བྱུང་རྗེས་ད་ལོ་ཙཱ་བ་ནས་གྲོངས་སོང་། ལོ་ཙཱ་བ་གྲོངས་སོང་། ལོ་ཙཱ་བ་ད་ཁོང་རྒན་པ་དེ་རེད་བ། Y Atisha y su grupo fueron a Nepal y pasaron ahí un año. Sin embargo, Gyaltsen Drusengye murió en el camino. En aquel momento Atisha dijo: "Ahora el traductor ha muerto. Ya no tengo lengua. Ahora no hay necesidad de ir al Tíbet". ད་བོད་ལ་ཡ་དེ་འདྲའི་བའི་ཐུགས་ཕམ་གནང་དགོས་ཡ་མེད། ག་རེ་ཟེར་ན་ད་བོད་ལ་ཡ་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོ་ཟེར་ཡ་དེ་འདྲའི་གི་ད་ལོ་ཙཱ་བ་སྐད་གྲགས་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ང་ཚོ་ལ་ཡ། Pero Nangso Lotsawa dijo: "Debes de seguir al Tíbet. En el Tíbet está el conocido traductor Rinchen Sangpo". སྤྱིར་བཏང་ནམ་རྒྱུན་གྱི་བཀའ་མོལ་སྟབས་བདེ་པོ་དེ་འདྲ་ཡིན་ན་ང་རང་གིས་ག་ལ་གང་འཚམ་བསྒྱུར་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ལོ་ཙཱ་བ་མེད་པའི་གི་པའི་ཐུགས་ཁྲལ་རྩ་ནས་གནང་དགོས་མེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ངེས་པར་དུ་ད་བོད་ལ་ཕེབས་རོགས་གྱིས་བྱས་པའི་ཞུ་བ་འཐེན་བྱས། Y le dijo: "Por favor, continúa hasta Tíbet. Yo puedo traducir mientras llegamos las conversaciones ordinarias y después estará el traductor Rinchen Sangpo". Y por lo tanto, Atisha continuó hasta Tíbet y llegó a Ngari alrededor del año 1040, cuando Atisha tenía 59 años. ད་ལྟ་ག་ས་བྱང་ཆུབ་འོད། བྱང་ཆུབ་འོད་དེ་ཨ་ནི་ཇོ་བོ་རྗེ་ད་ཕེབས་སྒུག་ཞུས་ནས་རྒྱུན་རིང་པོ་ཕྱིན་པ་རེད་བ། ཕེབས་སྒུག་ཞུས་ནས་རྒྱུན་རིང་པོ་ཕྱིན་བྱས་ད་བས་སྔ་ས་ནས་བས་ཕེབས་བསུ་ཞུ་ཡག་གི་གྲ་སྒྲིག་དེ་ཚོ་བས་ཨང་གསར་བ་ཅིག་ཡོད་པ་ཡིན་པ། ཨ་ནི་ཇོ་བོ་རྗེ་སྐབས་དེ་དུས་འཁོར་དང་བཅས་པ་སྐབས་དེ་དུས་ཙང་ནས་ཐུར་གླིང་དགོན་པ་དང་ཐག་ཉེ་པོ་ལ་ཡང་ཕེབས་པའི་སྐབས་ལ་ཡ། ཨ་ནི་གསུང་རྒྱུན་ལ་ནམ་རྒྱུན་གསུང་རྒྱུན་གཅིག་ལ་ཡ། མི་དཀར་རྟ་དཀར་མི་དཀར་པོ། Y en aquel entonces, una vez que llegaron, Jangchub Ö, que ya se había vuelto monje, llevaba mucho tiempo esperando la llegada de Atisha, ¿cierto? Entonces, Tenía mucho tiempo que estaban preparando la llegada de Atisha para darle la bienvenida, y cuando Atisha y su grupo llegaron al monasterio de Tuding, que era bastante lejos, se dice en las historias que pusieron 300 personas laicas en caballos blancos con estandartes y distintas ofrendas para darle la bienvenida, y especialmente para hacer esta bienvenida aún más grandiosa, Changchub O decidió inventar un instrumento musical que pudiera oírse desde muy lejos, y se dice que este es el origen del ragdung que tocamos hoy en día en los monasterios. A veces se toca la caracola, a veces el ragdung, ¿cierto? མིང་གཞན་དག་ཅིག་ལ་ཡང་ལོ་པཎ་སྤྱན་འདྲེན་པའི་དུང་ཟེར་ལབ། སྐབས་དེ་དུས་ཙང་ནས་ད་དེ་རག་དུང་དེ་དེ་དུས་བཟོས་པ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ད་ཇོ་བོ་རྗེ་ཕེབས་པའི་སྐབས་ལ་ཡང་སྐབས་དེ་དུས་ཙང་སྔར་ Dice que en el tiempo en el que llegó Atisha, རོལ་མོ་པའི་སྐད་རྒྱང་ཆེ་བ་རག་དུང་དེ་དང་པོ་ཅིག་འབུད་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་ tocaron este instrumento fuertemente, este cuerno, y que todos, el ganado y los animales se sobresaltaron. Entonces todos los animales se espantaron, corrieron por todos lados. འོ་སོ་དེ་མར་ས་ལ་མར་